today. I beg them. I say, please. I say, please, let's go. My baby, I don't understand the situation. Hello, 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 my lovely people. Welcome back to my YouTube channel. This is Katarina Golden Baby TV. If this is your first time coming across my channel, you are welcome. But before you go, do me a favor by hitting the red subscribe button and turn that bell on. Anytime I upload any video or I drop any video, you will be the first to be notified. And to my old and new subscriber, thank you and God bless you for being the part of my family. Today, my people, I don come back again o. Una know say if anything dey waka, I go wan make I throw light put. Wetin make me wan talk about this video, na be wetin una go listen to before I go come back or talk wetin make me wan talk for this video. And for those people wey dey take their children to hospital heading, una dey try to dey look the result wey dem dey give una and the paper wey dem go dey write something put for una. So watch this very one, listen to this very part. I'll come back again. We discovered they wrote on my daughter's certificate that my daughter died of heart disease and cardiac. Okay, welcome back again. Na the most thing wey brought my attention to this video na be that one. A lot of people go take their baby go hospital heading. I know say people go say the baby dey heading, why they come take am to hospital? Fine, baby fit just sick small sick. Na you know say some people dem no see too get mind. You say, okay, make I just take am to hospital. So you see that result wey dem bring come out, come write another thing put. If na person wey be say e no sabi read or e no sabi anything, e no go know wetin. And most people dey like that. Dem go even give the result, dem no go even check am, dem don sign am. You need to pass through something wey dem go give you for hospital, check whether na wetin you really see or na wetin you pass through or na wetin the baby pass through. You understand? Imagine dem take baby to hospital heading. Fine, e dey heading. If that baby no dey heading, imagine baby wey be say e dey eat, e dey do everything fine, na just small sickness, just take am to hospital. E happen to be like that, say e come kpeme. But one thing wey brought my attention come this video na that nurse wey dem go call say, come check baby. You know, most, I no know sha, most of our people, I no know, once una don dey one privilege, una just get one small privilege, una fit dey. So if dem don get that small privilege, dem go just take say maybe everything na like that e be. You wey be say yes, imagine you, if dem dey find work, dem go dey do like say dem be saint, dem be Jesus Christ. But make dem don see that work, dem don dey nurse, nurse. If dem dey talk, if dem don dey call dem, dem go dey do like say if dem don wear that their shirt. As me dey use eye when I take dey look all those nurses, I dey look una like all those doctor and nurse. I dey look una like Nigeria police. Once una just get one small privilege finish, una just think say life don finish. If you get baby, dem even call you. This one no be adult o, when dem say the person too dey disturb. Small pikin wey new come, like small omomo wey be say dem new born, just little kids. Dem call you say, ah, come look the baby o. You go say the person too dey disturb. Okay, wetin dem come dey pay you for? Wetin come make dem take dey pay you? Wetin make you be the nurse? Wetin make people dey come the hospital? No be because say of you wan work for there. Okay, person go just pay money now to treat am again na problem. Then if the person don go finish, una come carry bill of 20 million, 30 million, 4 million come out say na this bill. And person wey dey wan pay the bill for now, no be say e dey. So nurses, make una change una character. Doctor and nurses, especially Nigeria doctor and nurse. See the name of the hospital, Radon Care Hospital, mother and child. Imagine that kind thing. Just carry baby come hospital, call you say come look baby three times. You even send person come meet you, say na one person una need for the work. Okay, the person still go back, go tell am say, ah, dem no attend to me o. The woman himself stand up, go meet you say, abeg, go look my baby o, my baby no dey okay. The lady even patient sef. If na some lady, the kind way dem take woz you, no be your clear eye you take run go look that baby, because dem wan pay. No be say na credit or na free una wan treat am. You understand? Make una look the hospital well o. For those of una wey go even carry baby go there, wey be say una no even sabi, make I put am say we no too sabi read. Make una look the hospital well wey be say una carry baby go. We say this man no look through this result now. See the kind name wey dem be just give the baby for wetin e no get. For wetin e no just get, dem just write am put. But the parents just dey sharp, dem look through the result, come see say see wetin dem write put. You understand? Abeg, una wey dey work for hospital, especially the girls, if dem just see say person just come, the way dem go take treat you, take look you like say na free you wan come treat yourself. And once dem don dey gossip person, dem no dey want make dem dey respond to patients again. Dem no dey want make dem dey look person face again. Dem no dey want make dem dey look their people wey dem rush come emergency. Dem no dey want make dem even look them because dem don start gossip. Because dem don start gossip. Most people wey be say dem go just kpeme today, most of them, the fault dey come out for all those doctor and nurse. All those doctor, all those nurse, their fault. Okay, then when the baby never kpeme, dem call you say, "Come check baby o." You look the person, you throway face. Dem still come call you again, "Come check baby o." You look the person, you throway your face. Imagine, this one na life dem dey talk about. So then later you comot, you go, when the thing don worse now, when una see say the thing don pass, be careful, the baby is no longer safe again. Now una come dey carry things dey come out, dem want una dey do say una sabi work well well. After una don just use the life take, the baby life take do another thing. Na now una wan come dey run, dey carry things, dey run up and down. Make una change una character. Then if dem see their boss dey come, dem go dey do like say dem sabi the work wey dem dey treat people since. Make that boss wey get the hospital just comot finish. Now most of this hospital, no be the person, no be the head na be the problem. Na the boss wey dey work follow the head. All those small small one wey dey carry toilet roll dey follow the big big doctor. Na im dey cause all this barrier. As the woman call you, you go go first look the baby. If the baby no, you see say no be wetin you fit handle, you carry phone call the person wey go fit handle that case. Then when e don pass, be careful, don become emergency, na that time una come dey carry things dey come out, dey want make una dey try una best. Now say like European country o, dem no get all those time. If you carry people go there, unless na the side wey you just see say dem no want all those one wey just still dey against people wey be say, but say na really hospital, dem go attend to you. I remember when I gave birth to my first, this my son. Hi God, the way dem even attend to me, the way they attend to me was so, in fact, super excellent. But Nigeria own for where? Na there you go see say dem go wear that their shirt, come put their hand for table. Dem go come dey gossip. Dem don dey gossip, dem see person, dem go dey do like say dem be heaven and earth. Moreover, their work, dem no know am o. Abeg, make una be careful for hospital when una dey take una children or una person dey go. And make una, if dem still give una result, make una dey try, make una dey check and dey read. And if you no sabi read, carry am go meet person wey be say yes, e go pass through that thing. Imagine wetin person no get, just put am for im body because una don do una worst finish, una no know wetin una wan talk say do am. Una comot just write am say e die for eye disease, e do this one, do that one. Anyway, my people, I just say, okay, let me say something about this video, and be careful the hospital you take your family to and your child, especially child wey you know say dem no fit dey talk, dem no fit dey, dem na children, dem no fit talk say see wetin dey happen, see wetin no dey happen. Be careful, okay? So I will be leaving you guys. I will just drop a bit of the video so you watch a little bit, because you know this YouTube no be all video na dem dey accept. So I go drop small part wey be say yes, you go fit watch, make you understand. Okay, stay tuned till I come your way again. For those that love buy things from me, God bless you. And I do sell women wear, girls wear, fashion for men, fashion for kids, any type of thing, good waist trainer, anything you are looking for, please contact this number. Add me on WhatsApp. I do post things on my status. Check. I sell blankets, Gucci, any type, better one o. So any type you are looking for, check my status. If you see anyone you love, contact me. I'm always there for you. And thank you to all my returning subscriber and my membership. God bless you for the support to this channel. Stay tuned till I come your way again. Bye for now. Bye. There was no proof that my daughter died of heart disease and cardiac arrest. She sucked no less than 5 minutes, she died. My baby choked. I was calling the matron, calling the nurse. They didn't respond to me. There was no doctor in the hospital. The hospital that will take her to, because I'm new in Lagos. So somebody recommended Randle Mother and Child Hospital, Gbaja, in Surulere here. So on getting there, we met with the doctor. So she checked her. She said she's quite okay, but we need to conduct a blood test. Where? So now the two tests that they conducted, the first test was conducted in the hospital. The other one, we did it outside. That was a long test to check if there was any infection or anything. When the doctor came in in the morning, she now told me that with the results they've collected, there is nothing wrong with her, but they are going to allow her to be stable so that they will send us nurse. She went there, the nurse didn't respond. So I went to the nurse again and said, "Please, madam, my daughter has been crying since she sucked breast. Please, can you come and help me check her?" She didn't respond. I ran back to my daughter. By this time, the other nurse that was with her in the ward sent my sister, my brother's wife, that she should leave the ward, that they don't want more than one person in the ward. So while she was going out, I asked her that please, she should help me check the doctor and ask him to come. She came back and told me that there's no doctor there. So for the third time, I went to this matron again. I said, "Madam, please, I beg you with God, come and check my daughter. Please, I'm not understanding." My daughter is not more responding. She didn't say anything. I went back to my daughter again because I was there alone. So for the fourth time again, I ran to her. I went and begged her that, "Madam, please come and help me check my daughter's pulse. Come and check her temperature. Check anything you're supposed to. I'm not understanding. My daughter is not responding again. Like, there is a change in the way she's breathing." I told her. The woman now said, "Kai, madam, you too dey disturb. Haba." That was death certificate. It took me time. Inside my heart, I still had it in mind that she's not dead. I now went through it and I saw that they wrote that my baby died of heart disease, constant cardiac arrest till her death. Now, this is my baby that they checked in the hospital. They said they didn't find anything.